kipe te chu nangma serial number toh, langa kipe serial number ijat na kitoh uvem chu kivet diu ahi. Hiche hi ga ve leu chun langa hi group khat a chu mi 16 um loi, mi 15 um loi, mi 17 um. Na sunga jong Pakai khamtah teni tabang, nangma Bible thutheng ho hitia chu sim ding agon kit nauva hin tuni jan a kipan dingin ngaito uvin Pakai. Na Bible thutheng hi athu in agil in kahe jou jai pouvin mihem in. Ahina bang tan jong kasimdoh jou pouve Pakai. Hijongle nangma na um in Pakai. Thil ijakai katohgon ho lolhin theina dinga nangma henga kalhun le nangma lolhinna jong neipe diu ahi ti kaheuvin. Hibang chun chate naote ho, tu le chate ho jousen, hiche na Bible atheng khoh keu uva sim ding ho jouse hin. Teni ne khom dia, dokham khat na tol khom lhon ding, alungthim lhon vang agilou jeng hi a, jou jouva kihou lhon ding ahi, phat lhinglou jeh a, adei lhon amudoh lhon deh lou ding. Sairia lengpa athil chomdoh pua inlama hung kile ding, Pathen mite chenna lhang jouse asuhgam agot ding ahi. Aning anom a chona chujou teng agam sunga hung kile ding ahi. Khonung teng Egypt asat kit ding, hijongle hiche tengle thil umdan lamdang ding ahitai. Rom mite konga hung kitol a adou diu, akichat ding ahi. Lungnommo tah a hung kile a, Pathen mite chenna gam suhgam agot ding ahi. Chuche hou dan donda mite thumop jointe, asepaiten houin asuhboh diu. Niseh a kilhaina gantha asuhtang uva, thet umtah milim doi chu atundoh diu ahi. Lepche jala lengpan hiche hou donda a, dalha miho kithopi amu ding, ahivanga Pathen tahsan jingten adoudal diu ahi. Mipi lamkai chingtah tah hon achehnau midang toh ahop diu ahi. Chomkhat kah a dia. Na ache lhonin, hijeh chun ichenkhomna diuvin kinopto jeng ute ati lhone. Khamor le Sichimi thusei chu khosung miten anomsoh tauvin, pasal jouse chep atanpeh tauve. Ni thum lhinin khopi sung pasal ho cheptanna thohgim pet in Jacob chapate ni Dinah sopi khat Joseph in mang anei in asopite aseipeh le amaho avetda lo cheh kit tauve. Joseph in Joseph sopite Canaan gama kile, asopite chu tumbu athun dimset, athun dimpeh cheh uva, asum jong tumbu sunga alehet peh diu, chule lampia aneh diu, neh le chah agon peh diu. Lengpa thaneina le atoh ding kin jouse Samuel in japi ahil chenin, lekhabun ajihdoh in, muntheng laiya akoitai. Chujouvin japi inlama asol kit tai. Saul jong a inlam Gibeah khoa akile kit tai. Pathen in lungthim asuhhalsa galhang pasal phabep in Saul alhonpi uve. Panna bei mi phabep in, hichepa ipi thilpha eiboldoh peh na beh diu ham ati uve. Saul nahsah amon abol un, thilpeh ding imacha jong ahin choipeh pouve. Saul in Ammon mi, kim masanga kahuhdoh diu hi namiteu ana seipeh un atiuve. Hiche thu ajah phat un, Jabesh khomite akipah behseh jeng un, Nahash jah a, jingteng nahenga lut ding kahitauve. Chuteng nanop nop neilo thei u ahi atiuve. Jing nikho matah in Saul in amite hop thum in ahom in, khovah vah in melmate ngahmun adelkhum un, Ammon mite chu anokhum tauve. Sun kimdon in athat chap jeng un, ahingdoh chasun akithe cheh uvin, achang chang in ajam mang tauve. Hichun Israel ten Samuel jah a, Saul lenga neilou dia seiho chu hoilam hitauvam? Neipedoh un, thatgam uvin nge, tin angeh uve. Ahinla Saul in, tunin koima kathat thei ponte, Pakai in Israel ahuhdoh nikho ahibouve, ati. Aya tupa ahin, apa, apuluite jong Mattaniah, Micah, chule Asaph phunga Zaccur ahi. Ama nunga hin aphung sung mi Shemaiah, Azarel, Milalai, Gilalai, Mai, Nethanel, Juda chule Hanani akitol un. Abonchan Pathen mi David lengpa manchah tobang tungging thei manchah achoi cheh ui. Hiche ho loi kijotna a lekha them Ezran alamkai e. Jingpi tah in athouvin achate suhthengna din kilhaina abol jin ahi. Jot geldoh a achate khat touvin ahetuh louva, Pathen in a-enghou khah diu aginmo ahi. Nikhat vanmite Pakai anga ahung kikhop nauva Satan jong alah uva ahung pange. Pakai Hatchungnung Pakai in aseitai. Muvanlai le lengpi gui thulhem. Pakai in kajah a aseijin, thithei mihem Israel te hi thulhem khat seipeh in, Hatchungnung Pakai in kasei hi hetsah ding hilin, muvanlai lentah, mulhoitah, lhaving lentah neija, lhasal jan aume. Lebanon molvum dunga alenglen cedar thing le don khat agahehdoh lhai. Thing le don chu kiveina gamsung khat a apolut in, kivei mite khopia agakoi tai. Chuin Israel gamsung thing don khat abotdoh in, tui nom jingna lei phalai khat a agaphut e. Thing don chu akhangdoh in, gamlen tah hom in ajam in, lengpi gui ahitai. Abah chengse chu akitou tun in muvanlai lam ajon in, ajung vang leigil lampi a akihot lut e. Kipumkhatna gancha thilto ding ho nato diu ahi. Kei Hatchungnung Pakaiyin thu kapen ahiuve. Thilto hichengse hi gamsung miten Israel te vaihoma pang lengchapa chu agapeh diu ahi. Lengchapan gancha ho chu pumgo thilto dia apeh a, chang thilto ho le lengpitui thilto ho, lhathah kut a dia nam pumpi dinga kitodoh chengse le kut dangdanga kito ho chule choldo nikho kut a dia kito ho chu apehdol cheh uva abolto ding ahi. Niseh in thum veivei atao jing bouve atiuve. Hiche hi ajah phat in lengpa alunggim lheh jengin, Daniel huhdohna ding lampi ahol in ahol tai. Nilhum hel in angaitoi. Miho chu lengpa henga ahung kit un ajah a, Vo lengpa, nahet bangin lengpa kikhut hen nasa Mede mite le Persia mite dan khatcha jong kikhel ngailou ahi, atiuve. Hijeh chun Daniel mat a sakei dimset khuh sunga lelut din lengpan thu atan tai. Aman Daniel jah a, Kitahtah a akin nabol jing Pathen in nahuhdoh teitei hen, ati. Hijeh a chu Gibeah a gal in alah ten diu ahi. Hiche michonsete hi delkhum ingting, talen kamatsah ding ahi. Amaho dou din namtin vaipi pangkhom intin achonset chengseu. Na Pathen henga panpi thumin tao loi tangem, chutile eilungset uva eihinso thei u hichu men, ati. Kongtol ho akihou uvin, hitobang hamset ito lonau hi koipen ahi ding vang san u hitin, holdoh tem u hite, akitiuve. Hitia abol uleh Jonah min ahung potdoh tai. Hijeh chun amahon jong ajah a, Ngoh thei mong jong nahim neihilun. Hikoma ipi bola jong hung nahim? Hoiche gama hung kon ipi jat mi nahim? tin adong tauve. Jonah in adonbut in, Kei Hebrew mi kahin, twikhanglen le leiset sempa Pakai van Pathen hou mi kahi, ati. Jing ho, hung kile kit un. Nalungmonna mun hin jon uvin. Nathohgimnau jat nia vangboh dia tua hi kateppeh nahitauve. Judah hi sepai thalpin mang ingting, Israel hi thalchanga kaman ding ahi. Zion mite chemjam banga kaman a, Greek mite satna kanei ding ahi, ati. Pakai amite chung vuma kitahdoh inting, athalchang kolphe banga alensah ding. Hatchungnung Pakai in sumkon mun intin, lhanglama pat go le huipia hung kitol ding ahi. Akimvela namtin vaipin don untin, jukham banga lon le le diu ahi. Jerusalem khopi umchah tengu, Judah gamsung khopi dang jouse jong min aumchah ding ahi. Hiche phat hi hung lhung teng, Jerusalem hi songtum gihtah kabahsah a, dopkhang dia goa nam mite chu kisanchah diu, vannoi namtin vaipi kithouva adelkhum diu ahi. Hiteng chule asakol del khoh kingintin, achunga toute kangolsah soh ding ahi. Judah te vetup ingting, amelmateu sakolte mit kachotsah ding ahi. Kelngoi hingmo kilheina bol jeh a eilhem ho chu gaosep chang hen, ajeh chu leng loupi tah kahin, namtin vaipin eiginseh uve, atin, ati. Thanei pen Pakai thempu ho jah a aseijin, hiche thupeh hi nangho ding ahi, natoh nabol chan uva neija diu ahi, kasei nangailou le u le kagaosep ding nahiuve. Nachan diu thil ho geija kagaosep diu ahi. Kathupeh nagelkhoh lou jeh uva kagaosapsa jong nahitauve. Jesu Christa pen. Jesu Christa pen umchan chu hiti ahi. Anu Mary chu Joseph toh kicheng dinga kitepsa ahin, ahinla akigop masang lhonin, Lhagao Thenga kona agai chu Mary hin akihetdoh tai. Ahin, ajipa Joseph hi midihtah ahijeh in, Mary hi lhangphonga mipi seithanga umsah ding anompon, guhthimcha akitepna lhon suhkeh a kikhenpi din agoi. Joseph in hitobang lung agel laitah hin, Pakai a kon vantil khat in mangin akimusah in, David chilhah Joseph, Mary khu kipuiya ji a nei ding tija hihhel in, ijeh inem itile, Lhagao Thenga kona gai ahibouve. Seijuite dalhan athum vei channan agatauvin, asei ngaingai agaseijin ahi. Chuin aseijuite henga ahungun, Imu a kicholdo nalai nahiuvem? Veuvin, phat alhingtan, Mihem Chapa hi michonsete khut a apehdoh diu ahitai. Kipat un, chetaute, veuvin, eipedoh pan kakom ahin phatai, ati. Jesu amat u. Jesun thu asei nalaijin, seijui 12 lah a Judas chu thempu pipu ho le thempu len ho le upate hinsol, chemjam le moltum thoa hung kon mipi toh lhonin ahung lhung tai. Jesu pen ding kisei masa. Elizabeth gaikal lha gup lhinnan, vantil Gabriel chu Pathen a konin Galilee gam Nazareth khoa David chilhah Joseph toh kicheng dia kitepsan nungah Mary henga akisol e. Vantil chu alut in ajah a, Nunnomin, sahchungnung nu, Pakai in na umpi jinge, ati. Mary chu alung kicheh a lah jengin, ipi thudol a kilemna ahi ding giltah in agel e. Hichun vantil in ajah a, Mary, kicha hih in, Pathen lungdei namui. Hichun Jesun ajah a, Chanu, natahsan in nadamsah ahitai, lungmong in chetan. Jesun thu asei nalaijin, houthu a kikhopna in vaipopa in a hung kon mi khat in, Nachanu athitai, houhil chu suh lunggim tahih in, ati. Asei hi Jesun ajan, Olmo hih in, tahsan poutan, chutile kihinsah teinante, atipeh e. Jesu vaipopa in a lhunin, Peter le John chule Jacob, chapangnu nu le pa tilou midangin ajuilut ding anompoi. Mipin chapangnu akauvin, adip, abengbeng jeng uvin ahi. Jesun, Kap hih un, athi ahipoi, a-imu ahibouve, ati. Ahinla athi ahet jeh un, amoh nuisat tauve. Jesun akhut in amanin, Boinu, thouvin, tin akoutai. Hichun alhagao ahung kile kit in ahile, chapangnu athoudoh pai jenge. Chuin Jesun neh ding apeh diuvin aseiye. Anu le apan kidang asa behseh jeng lhonin, ahivangin athilsoh chu koimacha jah a aseipoh louna diuvin Jesun akhamchah kheh e. Noiya soh banga kihen, Thilse a um, kithangse toh a hing, tohna dima khat le khat in ahiuve. Ahivangin, eihuhhing uva Pathen phatna le mihem ahepina ahung kilahdoh phat in, eihon adih a Christian hijeh a hesoh genthei thoh. Deitahte, nangho patepna dia nalah uva, meiko banga hung um chu thil kidang nachung uva soh bangin datmo hih uvin. Chusangin ama loupina ahung kiphondoh tengle, lhingset a nakipana diuvin Christa thohgimna chu thohkhompi jo uvin. Nangho Christa min jal a houset nachan uleh anunnom nahiuve. Ajeh chu loupina le Pathen Lhagao nachung uva hung chu a ahitai. Gabeiya nakoi louhel diu ahi. Hicheng neilou mi chu mitcho, khomulou ahin, masang achonsetna chengsea kona kisop thengsa ahi chu asumil jitai. Hijeh chun sopite, nakikounau le nakilhendohnau chu kichehsahna din kihabol cheh kit un. Chuti bol leu chun itih chana jong nakipal lhuh lou diu ahi. Hiti dola chu i Pakai jole Huhhingpa Jesu Christa tonsot lenggam sunga lutna thei lhingsetna nanei diu ahije. Nanghon nahetsau le naneisau thutah a chu dettah a pangdet hita jongleu chun, hitiho hi geldohsah jing dinga kagot ahi. Pakai hung ding tepna. Deitahte, hiche lekhathot ni lhinna ahitai. Lekha teni a hi thohhatna jeh a lungngaito thengsel nanei theina diuva geldohsa kahin suttou jiu ahi. Masang laiya themgao theng ho thuseina hile Pakai le Huhhingpa thutep solchah ho a kona najahsau chu geldohsah kitna ding jong ahije. Amasan hiche heuvin. Ni nukhah teng mi jontai hat ten, jontai jeng apat uva, amaho tahsa phei lunggul lam jeng a hung chon diu. Amahon ahung kitna ding thutep chu hoilam bang hitam? Deitahte, eiho khat le khat kingailu hite. Ajeh chu ngailut hi Pathen a kon ahi. Hijeh chun ngailut neija chu Pathen a kon peng ahin, Pathen ahe. Ngailut neilouvin Pathen ahepoi. Ajeh chu Pathen hi ngailut ahi. Chapa jal a eihon hinna inei theina diuva Pathen in achapa changkhat seh vannoiya ahin sol. Hichea hi eiho sunga Pathen ngailutna chu kiphongdoh ahitai. Hichea hi ngailut um ahi. Eihon Pathen ingailut u ahipon, ama joh in eingailut uva, eihon chonset thoina dinga achapa ahin sol ahibouve. Deitahte, Pathen in eiho chu tia eingailut u le eihon jong khat le khat ikingailut diu dol ahi. John lekhathot nina. Salam. Upa keiman lhentum numei lalnu chule achate chengse thutah a kangailut, kei chang hilouva, thutah hiho jousen jong angailut ho hin, eiho sunga um jing, tonsot geiya eiumpi jing diu thutah jalin, Pa, Pathen le Pa, Chapa Jesu Christa konin thutah le ngailut jala, lungsetna le hepina, chamnan eiumpi jing diu ahi. Thutah le ngailut, nachate konkhat seh, Pa kona ikisan u, thupeh dungjuiya chon kamun, kakipah lheh jengin ahi. Chule tua hi hung tao kahi, Lalnu. Jude lekhathot. Salam. Jacob naopa Jesu Christa soh natong Jude chun, ka Pathen ngailu jouse le Jesu Christa dinga kakhouva kihehpol a henga, hepina le chamna chule ngailutna nachunguva hapunin pung hen. Mihilthem ho chunga thutanna. Deitahte, nahenguva ineikhom cheh u huhhingna thudol lekha hinsut kagot pettah in, khatvei mithengte kipehdohsa, tahsan thua napot thu tho diu deina tilkhouna joh a hinsut ding khoh kasa jotai. Ijeh inem itile eiho lah a hin itobang thudol a chung thu tan a themmo chang dingin koisa Pathen hilou mi phabep u thimin ahung lut uvin, amahovin Pathen in eipeh u lungsetna chu huhna lama aheidoh un, chule ipipu le iPakaiyu Jesu geiyin aseile tauve. Asangin, Pathen koma kipa thu sei kit ute. Thauna hin mang le. Ka kipah uve, ka Pa Pathen hatchungnung. Khosung, veng sung, houbung sung damna neipeh uva, achesa nangma nikho loupi nilhah Amen.